22 तारिख सालमारि सारिक 5टा दिगिओ नबार बेलाय खटर फाइमाबाय राबार रक बाइख्या ताई वाखा बेडेका खलाकिया abo 40-50 ta bai thakliya aseke खाव बसरो खौबानो मासिनजा ani o bagana ang nugui jora jora wo mokolni mukti rok se yorma hai rok ma tongsu obo bai se live no mo thangnani hanai wan sugui samung tangmani abo se tabuk asik 40-50 60 ta bai mani yagulo tabuk tamu wan sugui manai khubano masinja busak ang drop siku busak jesto asar rokoke tai besuk jan banyo tabuk wan sugui manja khubano masinja ani simi bo baya kubun borongni bo baikha tai nogrok bo baijak baikha praino siling phaklai point to obaike uri kalangjakha khubano masinja 22 tarik srang sal sarik 5 ta digini ajora tai tamoni sanai ang tabuk khobu phangrokno norbaina bo salsa bai paigalak khubano masinja hama thaktai tai hama kolok rokma rohoru khubano masinja tamni wan sugui mangnai future rokni bagui life rokni bagui omosuke nobar phaiui khoti khaimo khaio tai tamoni sanai asukno hambai।